jumla, tatal. Bini bade tatal ha saka tai kwrwi. Tai kwrwi ha saka o. Engineer no sanai tamo gai ridi. BA pass rok sanai kuai dugan ridi. Aboni age khe nang kok tang saya. Tamo saya mano. Boni bagwi no takhuk tei bukhuk rok 50,000 bosor no kwrwi 50 jona, 50 jona phari lani. 4.5 bosor wngkha. Sudu abo simi ya takhuk rok. Ei je Bamfront sorkar ani Salema Bidhan Sabha ST kendro no AC khai rikha. Aboni bagwi jobab marinai CPM rok no bo chwng yakarya. Chwng nokno kok rwo, 2026 ni delimitation wngkhai, tai waisa Salema ST kendro khlai rinai chini bubagra. Kom dukhoni kok ya, Inqilab Zindabad, chwngno khe Inqilab Zindabad, gorib mehnoti manush Zindabad, rang puisa phai phai nol Bad. Wngkha na ble? Tabuk ei BJP rok bo hai sai tongo. Boni bagwi khajani takhuk tei bukhuk song chini bubagrani mul bini kok se swng khnanai. Chwng 8.5ta Surma kendro guri naikha. Positive, belai kaham. Belai kheno kaham. Boni bagwi chwng kha kwthar khlaiwi, poito chawi, asri sri bachawi chwng vote rinani ma thangnai. Sarigo thanani hinwi ta uansukdi. CPM rok jerokom agi soitani khailangkha, borokno no swrwngkha sabo. O IPFT rok, BJP sorkar rok. Borok bai sontras, sontras khaiwi rang bili rwi sorkaro tongna naio. Je sorkarni, je sorkaro tongwi rang chawi jara vote painai, jonogonni bagwi upokar khaiya, jonogonno rang bai paio, chwng paijaknai de, chwng paijaknai de. Tabuk nono chakri nani boin, tomar pulare chakri dibo SP hinwi nwng gogo sino rimaiya. Maliya boyos komi thangkha bongni. Kwrwi kha borok. Tai matro bwswk tong se. 6 mas. Tao village committee ni election wng muno aro thangnai 2 mas, 6 mas, 4 mas, tabo 1 mas, tai 3 mas. Mendra tam khaimanai nwng. Tam khaimanai. Boni bagwi tatal kokno ta norok khunju ta kansidi. Kebengnai bodol phai phunai. Ang se, ang se. Norok Patal Kanya hinwi bumo. Bo patala hap thangkha. Naituk tai tikhlai maliya bono. Bangladeshi go back hwnmani, Bangladeshi come back hwnwi nai kwmai thangkha. Tamo himmot tongkha hwnkhe Agartala ni uponirbachono Patal Kanya mwkhang tam nukya. Bo ba upo tam vice president hwnle BJP ni. Tang Rampada aro thangya. Tang Reboti thangya. Tiprasa jaga mang ek mang tongro, ek phano tai kam reliya. Boni bagwi khajani takhuk tei bukhuk song, 71 bosorni pore chwng khoroksa candidate chwng rikha chini bubagra. Khoroksa SC ni bising bono, bo wngkha Adibasi, borok wngkha tamni bono Hindustani, chwng haino borok bo tola kwlaijak, khoroksa sikkito se Baburam Satnami no chwng oro chini bubagrani bisingtwi bono chwng candidate rikha, tabuk chini kortebang bono jiti riwi nini ani jotoni bagwi, Tripura hani bagwi khoroksa susuk MLA pathogwi rohornai, 6 maso bono chiri khorinai, 6 maso Greater Tipraland ni chiri khorinai, puila Bidhan Sabha takhorok. Aswk sawino jotono taisa hambai rwi ani kok orono paikha. Bubagra ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Greater Tipraland dakti dakti manthung, khulumbai kha. Hambai chini borom gwnang sir Rabindra Debbarma senior chini MDC no, ex MLA. Bono belai kheno hambai, bang khe bang khe. Mo kumui no Tipra Motha o. Mo kumui no Tipra Motha o Baburam Satnami no chwng je sakha no kwplai ma khainai abo chini swmai wngnai. Chwng tabuk koinai chini TWF ni o jamajwk borom gwnang Sindhu Ganda Jamatia no bubagra lama phai tongo. Dakti dakti bubagra phaiya sani swkang chini kwbangma takhuk tei bukhuk songno o Salima amchaini lukurokno kok kwcharnani bagwi Tipra Mothani phasing tei kobokjago. Hambai, tini chini by election ni 46 election 23 tarikh wngnai. Tini oro Mendi bazaro kaisa lokothom panda. Tini oro phai manjak phaikha chini TTAADC ni chini chairman bolong gwnang takhuk okra chini Jagadish Debbarma khulumui yapharo phai manjak phaikha chini TTAADC ni EM bolong Deputy CEM bolong gwnang Animesh Debbarma, bono bo ani chobani chibai hambai yapharo. Manjak phaikha chini TTAADC ni EM bolong gwnang Komol Koloi, bono bo chobani chibai hambai yapharo. Phai manjak phaikha joto Tribindo, tai chini TWF ni working president rok boro boro phai manjak phaikha, tai joto sikla, bwrwi, motha, jotono no tinini o salni chobani khulumung hambai yapharwi kisisa kok sanai. Tai bubagra bo oro phai manjak phainai, belai khe kha tongthogo, bubagra no bo khulumung yapharo. Tini belai kheno kha tongthogo. Chini thansa, o thansa o tini phaiwi oro jotono phai manjak phaikha. Abo hwnkhe chini Tiprasa yoknani thansa. Chini borom gwnang ani sikang kok sanai, bo sai thangkha chini MDC Rabindra Debbarma. Chwng thansa wngya hwnkhe komorwi thanai hai se. Tabuk chwng election 23 tarigo abo chini ogni porikha, abo ogni porikha kaisa chini Tiprasa yoknani bagwi first Bidhan Sabha o chukya borokno khochai nakha chini maya gwnang bubagra. Abo wngkhe chini Baburam Satnami. Bono joy jukto khlainani bagwi chini Tiprasa thansa anaros chinno o vote riwi joy jukto khlaina nangnai takhuk bukhuk rok. Bo hinkhe chini ogni porikha hinwi ang samani. Tiprasa rok thangwi tongnani hinkhe chini bubagrani bisingtwi je thansa, o thansa no teibo kwrak khlainani. O kwrak khlaiwi no chwng vote o by election o jiti rinani, abono thansa, o hamjakmung chini thani tongnani nangnai. Tabukbo bubagrano siniyakho, bubagrani kokthai sogwiyakho, bubagra kok kwcharmano maniyakho, bohai takhuk bukhukrokno bo ang sanai tinini dino. O takhuk bukhukrok, norok sisa sidi, bubagra ringmani, bubagra mukti yorwi thansa wngnani bagwi kobokmani. Norokbo chwng haino thansa o, norokbo bubagrani kok kwcharmano yakar yachak sidi. Abono thansa chini. Tini chwng sanani muchungo teibo bwswk joratwi chini maya gwnang bubagra. Chini Tiprasa rok bo jaga durdosa wngwi tong, bo jaga machaya manwngya wngwi tong, bo jaga chini Tiprasa rok nok kwrwi nukhung kwrwi wngwi tong. Chini maya gwnang bubagra thangwi rwktharwi thango, bini warriors rok rwktharwi thango, chini Tiprasa rokno chubanani bo nukhungo hamya ochol tong, o jaga thangwi chubamung ri tongmani. Chini bubagra aswk maya gwnang, bini mungsa obab kwrwi nukha Tiprasa rok, o hani bwsarok bwswk birman nangwi tong, ang bwkhao tikiliya, tabule ang bachakha, ang Tiprasa rokni bagwi choba khlaiwi, ang Greater Tipraland twi phainai hinwi tini chini bubagra bachai phaimani jorao chwng Tiprasa rok thansa khe sei bubagrano chwng logi rinani nango. Bubagra sara tei Tiprasa rokno phiyogwi maya. Tripura rajyo khoroksano chini Tiprasani neta abo wngkhe ha bubagra, abono chini bubagra bono chwngno phiyok manai. Chwng kwbangma sal romwi chwngno phiyoknai hinwi kok rwi phaimani. Chwng aswk 70 bosor lai thangkha, omo hai neta maya kho, tai chwng bongno logi riwi bo chini dukho durdasa o kebo bachanai kwrwi. Tini chini bubagra aswk khe chwngno warrior se wngdi hinwi samani jorao ano logi ridi, norokno ang phiyoknai hinwi samani jorao chwng to logi rina nang ble chini bubagrano. Chwng pogwi thanani kok ya, ha bubagra bo, bo chini masano aina hai chok chok achukjak. Chwng aina bai samani, aina naikhe hinkhe chini bubagra, soi soi bubagra nukjago. Abono chini aina hai. Bo rangchak rikchakni silai phano, boni muni muktani silai phano, boni hamjakma, bongni kubui kwthang, abo masano wngwi tongo. O jorao chwng jotono o bubagrano logi rina nango. Bubagra sao, ang norok thani rang ri mai khul mungsa swkya, rangchak richak bo sanya. Sudu sao, ano norok warriors wngwi, sengkrak sengkrak wngwi logi ridi hinwi sao. Abo se chini bubagra, bo se Tiprasarokno mwthangnai, bo se Tiprasarokno o hani agini tongthok chathok tai waisa phirok riphainai, abono chini bubagra masa swk sino tong sio. Abono sawino chwng tini rajniti chwng choba hinwi joto bodol rokno rajani bumung sawi 184 jona raja hinwi feel khlaiwi choba hinwi sai phaio. Kintu abo kuno mukthango chwng nukliya. Tini mukthang soyong Motha hinwi Greater Tipraland twi phaina hinwi bubagra soyong batai phaikha. Aswk din chwng bubagra, bubagra hinwi choba khlai lai phaimani mungsa chukya, bo tini soyong Tiprasarokno phiyokna hi bachai phaimani jorao chwng o tini mass gathering o joto luku phainairok norok kwrak wngnani nangnai, bubagrani logi marina nangnai, bo se chwngno phiyoknai, o simai se chwng tangnai nangnai. O bisingo haino ayang chai thanai chini bubagrani prarthi Baburam Satnami, bono anaras berem berem khai rijak. Anaros chanani kwtwi, bo hai phol kwtwi, tai duniya kwrwi. O phol chakha hwnkhe chwng onek aram mano. Chini Baburamno je o phol anaros, o anaroso vote riwi norok bipul babe joy jukto khlai bai di hinwi nongthani kok kwcharwi ani kokno orono mwthakha. Jotono hambai, jotono khulumbaikha, bubagra ayuk lokthung, Baburam Satnami ayuk lokthung, chini Sir Jagadish Debbarma ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung, khulumkha, hambai. Hambai chini TWF ni ojamajwk bukhuk Sindhu Kanya Jamatia ni bagwi pal khe yaphar di. Taklai ADC hapang phaithani o Tipra Mothani hapang phaithani o jotoni se kotor samung tangkha chini bukhuk rok. Tabukni by election o bahaino o amchaini bukhuk rok norok proof khai marinai, proman khai marinai, bukhuk rokno chwla rokni tei jora phaiyasani swkang, tamoni bagwi Greater Tipraland nang, tamoni bagwi chwng separate state nang, tamoni bagwi chwng final last fight choba khaina nang, abono sai khna rina bagwi. Hambai. Hambai. Tini Surma Bidhan Sabha Kendroni Uponirbachon no rwgwi Tipra Mothani somorthito prarthi Baburam Satnamini somorthone chini Chongmarini panda, pandao manjak phaijak chini council ni borom gwnang chairman Takhuk okra Jagadish Debbarmano puilano ang khulumung yapharo, hambai yapharo chini council ni executive member Takhuk Komol Koloino, hambai yapharo chini Mohila Brigade ni jotto tangphangjwk rokno, YTF ni chini jotto borom gwnang adong rokno, juda juda bodol ni jotto level ni chini tangphang tei tangphangjwk songno hambai yapharwi phai manjak phaijak elakani chini takhuk tei bukhuk songno bo hambai yapharwi ang kisisa kok sanai. Tini nirbachon, nirbachono Tipra Mothaya, Tiprasarok mono puila 71 bochoro ekmatro Tipra Motha ancholik dolni prarthi Surma kendro o chwng rwkha. Ebong mo prarthino tini joyjukto khlainani bagwi chini somosto district president, block level ni tangphangrok thuya chayawi borok tini samung tangwi tongo. Agartala ni chini jake jake leader rok phaiwi oro chwng campaign khlaio. Mo campaign no kirijagwi, chini thansani shokti no kirijagwi, BJP Trinamool hai party rok cinema ni nayok nayika tubunani baidhyo wngkha. Kintu chwng sana muchungo, cinema ni nayok nayika bai chole glak oro Surma o, Bubagrani phan bai se Surma kendro cholinai, cinema ni obhineta twi chole glak. Ang khwnao BJP ni khoroksa MP Tata Tayung tentai twi tentai thangkha. Ani birudde boktita ri thangkha. Animesh Debbarma aswk highway wng tongmani, bo highway rok nukya da BJP swnam tongmani. Are takhuk Reboti, ani para Khowai-o Khowai tei highway wngmang abo kaham nugo. Nwng thuma bwchamani age ang thuma bwchawi Khowai-o highway wng tongmani ang teibo nukha. Nwng tam sana muchung? Nwng khe omo sana muchungo? Highway wakhak chai mannai nwng? Ha? Nwng highway swnam rwkha borok bagwi lama, kintu Tiprasarok thangnani bagwi tamo lama swnam rwkha nwng Reboti, abo se sade haite. Ha? Nwng hai MP, nono bo jodi highway o phiyok rwkhai, aji sanan rang lama swnam riya khai, nwng MP bo ha wakhagwi chaini muitu narwk de. Wanjwi samani kok, dagejakmani kok, Surma o ta sade. Nwng nini quarter se adai khainiya nini sorkar thani. Nwng Tiprasarok bagwi tam kok sanai? Tiprasarok bahai khai thangnai, Hindustani bahai khai thangnai, Manipuri Muslim bahai khai thangnai, Surmani borokno phai sapaigra de. Vision document ni proshno se ang swngo, রেবতী মোহন ত্রিপুরাকে আমি বলছি, আমি ভিশন ডকুমেন্টের আপনারা কি কাজ করেছেন, সেই প্রশ্নের জবাব চেয়েছিলাম। Nwng abo to saliya, vision document o nok saka ঘরে ঘরে চাকরি দেওয়া হবে, চাকরি কোথায়, জবাব দিন। ঘরে ঘরে স্মার্টফোন দেবেন, স্মার্টফোন কোথায়, abo se jawab ridi. Animesh Debbarma, 2003 salo কার সমর্থনে MLA wngkha abo swngdi. Rebati মোহন ত্রিপুরা, আমি জবাব দিচ্ছি, ত্রিপুরার মানুষের সমর্থনে আমি MLA হয়েছি। Nin Rebati ni somorthone ang MLA wngya haite. Tam sana muchung bo? Tini oro BJP rok borok sipai khaije. এই প্রথমবার 70-75 bochoro Tiprasarok tei magna vote liya tabuk. Wansarok tei magna vote liya chwng. Chini vote manna hwnkhe Bubagrani Greater Tipraland no somorthon ma khainai. Tarpore soro vote mannai. Ano khoroknwi aro CPM tak bo tongkhu. Ang bahga takbo do CPM khainai borok tongkho. যে সিপিএম পার্টি, আমি সিপিএম পার্টির বিরুদ্ধে বলতে যাব না, কিন্তু প্রশ্নের উত্তর দিতে হচ্ছে। Tini CPM party 4.5 bochoro nogo hap thamaikha netarok hai. Tipra Mothano nugwi, kubuni bodolno nugwi se tabuk CPM netarok phaio. 25 bochor CPM ni kok pogwi da thangnai norok. সিপিএম ভোট নাও দিতে পারে, তারপরেও বলছি, 25 bochor CPM no pogwi da thangnai. 4500 jubok kogwi bwtharjakha Tiprasarok CPM party khlaiwi. Begor wng thangkha hazar hazar borok, hasik dokhol khaijakha mayung khusinani bagwi. Riyang, Jamatia, Debbarma, Tripura paharni khedok rohojaknani a kok pogwi da thangnai takhukrok. CPM bumung rwui bekar rokno chakri rwnangliya, 27,000 jubok tini chakri maya, drugs chawi nini somaj tini pong wngwi tongo, pogwi da thangnai a kokno. Mengnin borok nang sana muchungo, thangnai ADC nirbachono Bubagrano somorthon khaiwi Animesh Debbarmano norok je vote bai pairwmani, bini slai teibo kwbang vote bai Baburam Satnamino chwng ma jiti rinai. Hinkhai se Tiprasa, Hindustani, Manipuri, Muslim chini atmo somman rokha wngnai. Tamo dam tong? Hindustani rok dam dam tong, kuli nungo borokno kuli. Kuli sabo? Kuli rok wngkha rail station o thangwi jara bag horwi rang aji chanai, borokno hwno chwng kuli. A kuli rokni kuno dam kwrwi. যারা ইউটিউবে আমার বক্তব্য শুনছেন, সাতনামি সমাজকে আমি শ্রদ্ধা দিয়ে বলছি, হিন্দুস্তানি সমাজকে আমি শ্রদ্ধা দিয়ে বলছি, আপনারা জাগুন, জেগে উঠুন। Oro Bhumikananda Reang ar Pramod Reang thangwi oro bujokma bai wnglak je Hindustani rokno ekmatro rokha khaimano chwng BJP. Tamo khlaikha norok? Jodi sahos tongkhai BJP Hindustani prarthi rikhamung, kintu Hindustani rok prarthi riyai 45 nombor Kamalpurni Imang Das Pal bwrwino Swapna Das Pal mani Imang Das Pal no blakte. Ha? Mukthango prarthi si maliya. Imangni prarthi rutugwi tuwi tabuk oro Golok Bazaro khulumri tong phaikha ha. Bina khulumma bai da borok vote rinai, tam hinwi bo khulum? Ang proshno khai o photo no hai je, আমাকে ক্ষমা করে দেবেন, আমাকে ভোট দিতে হবে না, hinda khulumma bo? Ha? Norok ma swngnai hai je, আমি আর অন্যায় করব না, আমার সরকার, বিজেপির সরকার আপনাদের জন্য কিছু কাজ করে নাই, আমি ক্ষমা চাইছি, hai hinda khulum bo? Ha? Ar chini prarthi no naidi, Bubagrani yatuk tolao bo khulumjak, abono ortho sao. Bubagra Greater Tipraland chai, ami Baburam Satnami, amiu Greater Tipraland chai hinwi khulumjak naidi. Ha? Abo wngkha asol khulummani. Aro Swapna Das Pal, Kamalpurni borok soro phaiwi Tiprasa, Hindustani, Thuruksa, Muglisani bagwi bo nainai. Takhukrok abo wngwi manya hai se. অনেক বিজেপি ni borok বুকে আজকে ব্যথা তাদের। Borok bo oro BJP khlaiwi vote jidina muchungmani, vote bwchana muchungmani, kintu borokno prarthi rijakliya. Tangwi, karon BJP ni birudde jara kok sanai, dolo tongphano bong bagwi kuno dam kwrwi. Norok kok de thangkha, Ashish Das ni kok, oroni je MLA Ashish Das, Ashish Das dukho nangjagwi, bini je khwnai tongmani, Kolikatani Kalighato thangwi sili berai rikha, আমি পাপ করলাম। আশিস দাসকে আমি আমন্ত্রণ করব মঞ্চে, এসে বলবে তুমি tamo অপরাধ khaikha hai se, কেন পাপের পুণ্য khaina nangnai nwng? Karon Ashish Das sio, joto mitha kok saka BJP, বেকারদের চাকরি দিমু, গরিবদের ভাতা দিমু, বৃদ্ধ বৃদ্ধাদের ভাতা দিমু, BJP rok 2018 o jokhon nirbachon prochar khai phuru, borok khoroksa borokno Bonomali phuru Biplab Debno swngkha bo, "আমার আন্ডারপ্যান্ট নাই, আমার আন্ডারপ্যান্ট দিবেন নি?" Ka ho hwn sa pung hai je. Jotono gosikha hai je. Chakri to gosikha no, underpant porjonto rinan gosikha. Sorkar phaimale Biplab Deb underpant le dure thak, MA pass, BA pass, sikkito bekar no pogwi thangkha hai je. Borok de chakri rinai. Ani khub dharona, bubagra phainani kasukna ba nongkhor phaikna, watwi wanani age nokha somma hai, bubagra phainani age borok totra lok phaibai kahai je ayang phaikna hinwi hai. Aro phaiphuru ain phainai hai je, oro khwnadi teibo hai je, noro noro borok sai mannai. Tipra Mothare vote diya ki hoibo? Norok Tiprasarok ma sanai. Tipra Mothano vote rwkhai chini rajyo chwng sason khai mannai. Aboni bagwi se chwng Tipra Mothano vote rwnai. Bubagrano logi ri tam mannai. Bubagrano logi riwi chwng chini thinangno rutugwi mannai takhukrok. Oro kwbangma bekar tongo. Je bekar rok bobishyot norok nukya. Bubagra sao. 7 mahina, 7 mas jodi chwng jotono thansa khlaiwi Tripura rajyo bubagrano logi ri mankhai, mo ha sason khainani odhikar chwng manwi thangnai. Ang siya bubagra phaikhai, boktwita terek terek. Ang no kom ma khaina ang nuhurkha norok wanana kwrwi bo himwi phai tongo. Khumni bubar bai tukuriwi no bono himri twi phaio. Greater Tipraland ni map sono bubagra phai tong nok ta wanadi. Chwng pal khe bachawi lamsoknai bubagrano.